Bakannıklar için ispolkomda kanon proekti diişilmeklerini teklif etti Gagauziya Halk Topluşunun öndercisinin yardımcısı Georgiy Leyçu. Deputatlar nışannadılar, ani eniliklerdä bakılı kanon kuran hem kullanan kuvetlerin iş uurları. Kanonu geçirdi açık seslemekleri, angıları geçtilär Hederlez ayın 16'sında, yani biz bu kanonu baktık. Bizim komissiya kabletti sonuçları Halk Topluşunun komissiyalarına, onnar da oldu kolay kabletmää bu kanonu. Bizim baş komissiyası yaptı kendi oturuşunu. Neredä kayıl oldu bu kanona. Da kabletti bir karar, ani çıkarmaa kanon proekti Halk Topluşunun oturuşuna, da kabletmää bu kanonu iki okumakta büünkü oturuşta. Kanon proektin avtoru Georgiy Leyçu nışannadı, ani eniliklerdä bakılı doorutmaa kuvetlerin iş uurunu hem bakannıkların iş kolaylıklarını, angıları ispolkomunun uurunda bulunêrlar. Kanonda hep ölä bakılı bakannıkların kurulması, işi, kuvetleri, angıları ispolkomunun uurunda bulunêrlar, kurması için. Kanonda geliştirildi, ani Gagauziya Halk Topluşu hem başkan var hakları karışsınnar bakannıkların işlerinä sade ozaman, açan onnarın kararları Gagauziyanın baş kanonnarına karşı koyêrlar.